I nā patipati ia o tau lima, o tau nuu malawa, i nā alalanga tuia i le atua ma le leo fia. A wae matautia i ova le sili ese, o le tupu sili ia i le lalolangi atoa, e whaato i laloina e ia o nuu ia te i tātou, manu ese i lalo tātou wai, e filifilia e ia le tofi mo i tātou, o le mea e mita ai ia kopo na ia lofa i ai. O loa fioa e le atua ma le alanga fia, o loa fioa e Iova ma le leo le pū, i nā pepese atu ia i le atua, i nā pepese ia, i nā pepese atu ia i lo tātou tupu, i nā pepese ia, a wao le atua, o le tupu ia o le lalolangi atoa, i nā pepese atu ia ma le ata mai, ua whai matupu le atua i nu ese, o lo o tie le atua i lona nofoa li i pa ia, ua whaatasia li i o nuu i le nuu o le atua o Abrahamo, a wā, e o le atua talita o le lalolangi, e matua sili ese lava o ia. Le atua tolu tasi pa iai, mātou whaatonga mo mātou wala awatu ia te oele nei tai au fou, a wai pa ia, e mamalu, e matautia ma sili ese lava o lau fiu. Mātou whaanene e ina oele nei tai au, mātou pepese mo mātou alanga fia male oli, ona o lau wha maoni ma lau lelei. Mātou sauni le ali ie mātou te whaitau mo mātou wha longolongo, i lau whetalai mai mo i mātou le nei aso. Tuma watu ia te oe lau lava vi inga, nei maso umai o le whaavavau, e whaavavau lava. Amene. La tātou pese, i pese usaunia i le kalesia me tutisi, o le pese i lua se lau, tolus folu.
Ia e toi o whalofa ma whatalofa atu le tātou ainga nei vaenga o le tai au. I le pa ia maulunga si o tātou wa tunu i ona tūlanga whaalupe lupe ina. I le suafa mamalu o le suafa sili ese o le tātou li o Yesu Keriso. E toi o whalofa ma whatalofa atu ai le tātou wa tunu pele Samoa. Mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti. E o whalofa ma toi whatalofa atu le tātou au nanga. Ile nei fo i vaenga o le tai au, ma lo le tauatai, ma lo le onusai, i te ute mawhaiwa sau tau whianga iai le nei vai aso. Vi ia le atua leo tātou waulia mai, le nei aso muli muli o le nei vai aso, ia awa le whianga iai ma ngā luenga, ua wala uina ai tātou, i o la le whai Salamo, i nā pati pati ia o tau lima, o tonu umalava ina alalanga atuia i le atua ma le leo fia fia. A wae matautia Jehova le sili ese. O le tupu sili ia i le lalolangi atoa. E whaato i laloina e ia o nuu ia te i tātou. Ma nuu ese i lalo tātou wai. E filia e ia le tofi mo i tātou. O le mea lea e mita ai a kopo na ia lofa iai. O le atua na o lo tātou au auna iai. O le atua na o lo tātou whaalangolango iai. O le atua na o lo tātou whaatua tuanga. Leo o tātou pepese. Leo o tātou alalanga. Leo o tātou patipatia. I le whaai ungo le neiva yaso. O ia o le tupu sili i le lalolangi atoa. Nā whai Salamo o lo awhioa e le atua ma le alanga fia. O loo a fioa e Jehova ma le leo le pū. I nā pepese atu ia i le atua, i nā pepese ia. I nā pepese atu ia i lo tātou tupu. A wā o le atua o le tupu ia o le lalolangi atoa. I nā pepese atu ia ma le atamai. Ua whai matupu le atua i nuu ese. O loo tie le atua i lona nofo ali pa ia. Ua whaatasia li i o nuu i le nuu o le atua o Abrahamo. A wai o le atua tali tā o le lalolangi. E matua sili ese lava o ia. O le atua nā, hi whaasoa i ma oile nei tai au sa molo o atunu pele. O le atua o lo tātou tali tā. O le atua o le o le malosi o malava. O le atua o lo tātou tupu sili. Whapele o tātou whamalosi mo i tātou le nei aso. O whaamanuianga ua tapena e le atua mo i tātou. O whaamanuianga ua tapena e le atua mo i tātou. Tātou te maua le tusia Salamo. Se lau luas fun malfitu. Io i nā leo le anga i atuai. Ia se whaamalosi mo i tātou. Nei tai au whaatalo whatuai i tino Keriso. Mai lato uma. Whai ona maua mai le tātou o nanga le nei tai au. O whalofa ma whaatalo whatu. Whai mai le tātou whatunga le so ai. Le atua ma mana. O le atua nā o lo tātou au aunai. Nā tātou pepese atuia ia te ia i ona vi inga.
whatu le sunga to ina ya le atinu umalo fomfulu ma lo le soifua manuia. Whai nisi o le tātou ainga le ua pale mai lunga o le tātou tausanga o le taiao. Ainga o le tua, suisunga i whawhenga inga mo latu whantua. Ia, ma lole soifua manuia. E whalofa mwhatalo whātu le tātou ainga le vaenga o le taiao, ma lo le soifua manuia whatalo whātu le uso au auna ia vailele, ma le tofine ia ofusina le nei taiao fau, ma lo le tau watai, ma lo foi le uswa inga luenga o le nei aso, e le whangalo ina foi le tapo inga to asing sino si o tātou watunuu I maota malawa, whatalo whātu foi lau whainga luenga tofia le tua I so se whata whaitaulanga le nei taiao, ma lo le soifua manuia. God's blessing and provision in our work. Ale aile atua e whai afua tātou ngā luenga. Ala tātou wō tātou tus whai taunu nei tai au. Naua i aile Salamo se lau luas fun malfitu a whai e le atina e Iova le fale e ngā lulu e fua I lātou o e atina e. A whai e le leo leo Iova le ai. E mata la fua o le nate leo leo ina. E le au ngai ate o tau o na tūlai le tai au lava. Ma wha atu ai o na manava. Ma ai le me ai o le ti ngā. E wha apea o na avatu e ia le moe I lana pele. God's blessing and provision in our work. Ale aile atua e whai afua tātou ngā luenga. Without God, our work is in vain. O leo au maile la pata inga, mo I tātou, o loo whaalia mai ai, le manatu whaapito o le atua mo I lava. Leanga o e manao le atua tātou te maua na whaamanuyanga, malana whaatumunga, e whaataunu uina ai a tātou ngā luenga, ai sea, a le ai le atua e ngau ngau, a le ai le atua e leise fia fia, a le ai le atua e leise au ngā,
A le ai le atua tātou te le lava vā, tātou te whiungo whii. A le ai le atua e wha mamulu i tātou. A le ai le atua e le ai se tīngā. Without God, our work will be empty. Our work will be frustrating. Our work will be useless. Our work will be tiredness. We will giving up. And our work will be sorrow. E mana o mia, lo tātou whaalangolango atu I lo tātou atua. Wa o ia o lo tātou whaatumunga. O ia na te atina e le ngā luenga mo I tātou. O le lapata inga mo I tātou. O lo whaalia mai ai. Le whina ngalo le atua mo I tātou. A whai e le atina e Iova le whale. E ngā lulu e fua I lātou o e atina e. A whai fōi e le leo leo ina Iova le ai. E mata la fua o le na te leo leo ina. E lua ngā luenga o lo talanoa mai ai fwai upu e lua. O lo whapena o na talanoa I le whausia ina o se whali. Whai ono whape atu le tātou whamalosi ma le whaasoa le leitai au. O lo talanoa I whausia ina o se pisinisi. Lo talanoa I se whausia ina o se lotu, a inga, a onga. O lo talanoa I le whausia ina o se poloketi. O lo whapena fwoi ona talanoa I le whausia ina o mafutanga. I whapena ona aua ne I o tātou whaia se mea e au noa male atua. La tu stala I Peru e saunia e le atua mea umalava. A wae taitasi, fale ma saunia e se tasi. A o le na te saunia mea umalava o le atua lea. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. La alfata oto, I etu ina atu ia Iova o au ngā luenga. O na wha mawina ai lea o u mana tunatunga. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. O le atua na le e whaasoa mō tātou tai au nei. O le atua e na te amataina le ngā luenga mo I tātou. O le atua na te leo leo ina I tātou. A o tātou iai whaamanuyanga. Male wala au le atua mo I tātou. God's blessing and provision in our work. O a uma o tātou tau mawhainga le nei o langa. Mai le amatanga. E tatau ona iai le atua. A le ai le atua e le o iai se whaamanuyanga I a tātou tau mawhainga. A le ai le atua e o mai le whaanoa noa I tātou fuafuanga uma. A le ai le atua e o mai le ti ngā I a te I tātou. E mana o mia le atua I a tātou tau mawhainga ma tātou fuafuanga uma lava. Whatever we attempt in life, commit to God from the very beginning. O lo leo leo ina, ma tausia e le atua, mea uma o lo tātou nau nau I ai. A whai tātou te mana na o I whaamanuyanga ma le whaatumunga le atua. E le ngata tātou te a mata whaatasi ma le atua, ai tātou te whaawau whaatasi ma le atua. If we want God's blessing and provision in our work, we must only start with God. We must also continue with God. E moni ma whaamaoni, a whai tātou te mana na o le whaamanuyanga le atua, ma le whaatumunga le atua I a tātou tau mawhainga. E le ngata tātou te amata whaatasi ma le atua, ai tātou te whaawau whaatasi ma le atua. O a mea uma tātou te nau nau iai le nei o langa, ia iai le atua e peo la le whataoto, ia e tuina atu ia Iova o au ngā luenga, o na whaamawina I lea o mā natu na tunga. Hallelujah. O le poto e fuafua ai mea uma. O le ata mai nā le sa tātou alalanga I le neitai au. E le o le tele o tātou
tamau ainga ele o le tele a tātou fita ele o le tele a tātou saunga le mu ele o le tele o mea tātou te maua ele o le tele o le oloa male tamau ainga o le atua na te amataina o le atua fo'i na te leoleoina o te au mo tātou a whai ele ai le atua e whai a fua mea uma e le manuia e toi lalu whai mai e su au noa mau tau te le mawhaia se mea. Jesus said, apart from me, you cannot do anything. There is wisdom planning ahead, but it doesn't matter how many watchmen we have, stocks and bond we have, we need our God Almighty. He is our source and our blessings. La tātou anga il tātou whātunga, ua whapena ona peseina le wauna le atua, ia kina, ia on tātou taliu mai le whaowina o tātou whamalosi le nei tai au. Talo fatu le sunga toine a pestafa le maiava, ma lo le soifua manuia le neitai a fou. But until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Talo fatu foi to fine a tau salaseve ma futa mai Henderson alo fatu mo olua ma le ainga.
Ia o tātou whātunga nā mai le Yakina Praise Team, tau ina ia tala noa ma oe. Toi ufa lofa mwhata lofa toa li tātou ainga ilungo penga ta whailangi. Le am whaifoi ora pale mai li tātou polo kalame le neita au. O le poto e fua ai mea uma. E le o le tele o le oloa ma le tamau ainga tātou te maua. Ai tātou te whaalango lango i le ata mai le atua. Ai se a le anga a whai le ai le atua. E whai a fua a tātou ngā luenga. E le manuia, so se ngā luenga e le ai le atua e le manuia. So se ngā luenga e le ai le atua e toi lalo. If we leave God out of it, it's all in vain. Labor without God cannot prosper. Labor against God will surely fail. E moni ma whamaoni, tātou te whaalango i le atua. A whai le atina e iova le whale, e ngā lulu e fua i la tau o e atina e. A whai le leo iova le ai, e mata ala fua o le na te leo ina. Me leo Yesu i le Ioane Sulma 5:5, a unoa mau, tau te le mawhaia se mea. O au le vine, o la au tau, o le tu mau ia te au. Ma au ia te ia, o ia lava e fua te le mai. A wae le mawhaia o tau se mea tasi, pe a au le iai. Don't expect God to do the work. Don't expect your work to succeed without God. Invite God in your work, and His blessing will be upon your work. God's blessing and His provision in our work. Ole, fe au na mo tātou. That is the message for us. We need to learn to pray like Moses in Psalm 90. Au on tātou te talo, e peo te talo Mose, e le Salamo 2:10. Ia o mai fo i le mata ngō fio Iova ia te imatou. Ia e whātu mawina ia te imatou ngā luenga o matou 5. E mana o le atua tātou te maua whamanu yanga malana whātumunga. E whaamanuia ai a tātou ngā luenga. Ai a fua on tātou maua, pe a wha o ngā totonu le atua. A whai iai le atua, e manuia. E manuia le fausinga o ainga. E manuia le fausinga o ekalesia. E manuia laua onga. E manuia polo keti fou. E manuia pisinisi. E manuia nu. E manuia le atu nu. Ai a whai le ai le atua. E whapena ona toi lalo. E le manuia. E whai a fua mea umalava. Pea o tātou whasoa nei aso aua nei o tātou expectinga le atua e whaia le ngā luenga mo i tātou. Tātou e tatalo, tātou e whaia le ngā luenga ma whaatua tua atu i le atua. Aua nei o tātou whaia mea uma ai tātou te le i wala au ria le atua e laa mai to tonu i a tātou tauma whainga. Ma tātou fuafuanga ina ia whaamanuia ia te I tātou. May the favor of the Lord our God rest upon us. Establish the work of our hands. Yes, establish the work of our hands. O le tatalo na a tangata o Mose I le atua. Ia o mai le mata ngō fio Iova ia te imatou. Ia e whaatu mawina ia te imatou ngā luenga a o mātou 5. Mai whai upe lua o tātou tuswai taunu ni tae au. E lea o ngā ia te au tau o na tū lai le tae au lava. Ma whaatu ai o na mānawa. Ma a ai le me ai o le tīngā. E whapea o na avatu e ia le moe I lana pele. God grants sleep to those He loves. E au mai le atua le malolonga. E au mai le atua le moe.
i le pele i a te ia. E le eise a whaina o lounga lue malosi. E le eise a whaina o lou nau i le ngā luenga. In fact, we're supposed to work hard, not to work long. E mana o mia o tātou ngā lulue malosi. Ai le mana o mia o tātou ngā lulue luas fulu whai tū la. An whai ona iaile a wala e tātou te ngā lulue ai. Ina ia mawhai ona whaataunuina i le atua tātou tau mawhainga ma tātou fuafuanga. We need to ask the Lord for more strength. I ta tauan tātou a tangi atu i le atua e fua i mai le malosi a te i tātou. We need to slow down and trust God to provide for us. E mana o mia le whaatelengesi. E tātou whaatuatua atu i a te ia. O ia o le atua na te fōai mea uma mo i tātou. Working harder is not the answer, but trusting God is the answer. E leo ngā lue mā losi o tali. A o le whaatuatua ma le tali tonu i le atua. O le tali le nā o whaamanianga le atua mo i tātou. Pe on tātou whaitau. E a watu foi e ia le moe i lana pele. God wants us to work and to work hard, but he also wants to give us rest. There is no value in overworking yourself or staying up late worrying. E mana o le atua tātou te ngā lulue ma ngā lulue malolosi. E mana o foi le atua i le malo longa mo i tātou. God wants us to rest in his blessings. Pe o lal fai Salamo, tau petolu fai upo e lima, na outa oto ma o moe, na o wala a wau walango lango ina mai Jehova ia te au. A e ngalue malosi, ma whape nā ona to watu lo whatuatuanga i le atua. E fōai mai e le atua le malosi ia te oi. Wau walango lango ina mai Jehova ia te au. I lie down and sleep, I wake again, because the Lord sustains me. O te taoto ma o moe file mu, a wā o oi Jehova, na o oi lava, ua o nofo ai ma le file mu. I will lie down and sleep in peace, but for you alone, O Lord, make me dwell in safety. O le mea matautia, da tātou sila e Salamo e se lau malwha, whai upo su mareiva, e loa e le manu le taimi e ngā lue ai ma le taimi e manu lo ai. Ai a tātou wawa ai i le tangata, ua le loa e le tangata le taimi e ngā lue ai ma le taimi e tatau ai o na malo lo ai. E whai mai la fionga le atua, e la tau te wawa ai le atua, e wha whailoa i o latou mana onga, o lo oto i le Salamo se lau malwha. E loa e manu le taimi e ngā lue ai ma le taimi e malu lo ai. E la tau te wawa ai le atua, e wha whailoa i o latou mana onga. O le wha manatu mo i tātou, sa moa le atu nuk pele, i a tātou ngā lulue manu o au. A o mai le pō, o na tātou malu lo ai lea, le ai se mea tātou te popole ai. Work while it is day. When night comes, we must rest upon his hands. Mai whai upe tolu awane i ngalo, lau wha manuyanga, o le atua na te tausi, o le atua na te leo lewina, ia tātou mālolo atu i wha manuyanga le atua, e ala i lounga lue malosi, ma wha lango atu i le atua, e na te fua i mai le malosi i a te i tātou. La tātou anga i atu le tātou whātunga lea te liu mai, a wale wha mai a ina o le tātou wha malosi le nei tae au pese i au a saunia e le tātou kalesia le pischapo wha lango mai.
Talofa atu nei tai au, ia le tofine ia lesa a e pati. Talofa lava fatalofa atu foi le usa auna ia Anthony, Kani o sefa tanu wasa, talofa Amerika Samoa, fa amanuia le atua le nei tai au. O te mawhaia na pataunu a ufola folanga o te mawhaia amu ia le whaile atua mona malo si anga whaalango lango mai o te mawhaia o te mawhaia o a ulava le atua o te mawhaia o te mawhaia na whataunu a ufola folanga o te mawhaia amu ia le whaile atua mona malo si anga e pei ole la au Patalofa atu tofine ia sulia soalii, ma lole saifua manuia, tilepa asora, tofine ia Cecilia tuingamala, sunga le awao ia tineru. Patalofa atu le sunga le 5L, tia 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 Talofa whaapuloua Ione, pene tuiolo, fale tangaloa patu, whaaftaima futamai, e setalele, ma lole saifua manuia, tua le atuolo whaaftaima futamai, sefo hada whaaftai, faltui wa malu, awa faletoi, palolo mua Samoa, kuka peivi, leota vinga luau, salivao mua au, whaaftail mafuta malita e au, ka muta tolu F. Paulo, faltua na nai vou, Florence, whaaftail mafuta malita e au, a talofa atu foli fatua ia hana walesi, a pe foi sunga whengainga ia fiu, a talofa atu foli leita ia fou le sunga le whawhengainga, ia malai fatu se umanu pita, whaaftail mafuta mai, talofa John, Furen, whaaftail mafuta mai, Iliamo fua, whamalo le soifua manuia. Whatalofa atu Shelley, peniata whalalo, whaaftail mafuta mai, talofa atu foli tofine ia leilani, na utulolo, talofa atu fatua ia Sara la Salu, malo le soifua manuia. Talofa atu le usa au auna tosa mnia, malo le soifua manuia. Talofa atu ia Aleluia, Lavea, Wilsone le Ilua, James Bernard, ia Reto Tanuwasa, Shane Saenga, ia Palolo Feao Mulianga, se alii mali e toa, Sam, whaaftail mafutamai. Matautia si mea lai, whaaftail mafutamai ni tai au. Tupo Mara, loto fusi tu isa emo, a talofa atua ia Elaine, Rosanna, Ruth Talalupe. Waloni talofa lava so o tai malie, whaaftail mafutamai. Talofa atua ia Felice Vau, Solo inga ni ua sa wainaya. Levi Matea, Levi, whaaftai, Eric Schuster, Maloso. Ia whatalofa atua ia Filipine Mose. Eta and Sam, whaaftai, Hesi Philly, whaaftai mafuta malinita yao. Ia tuautu, tāpunuu, talofa atua isunga ia Junior and Persepa, Malose Fuamnuia. Ia Mareta Josefa Tai Finau, Sami Seiuli, Shane Eli Amosa Tustala, whaaftai mafuta mai.
Atalo fatu ia sem tau tiu malo. Ele noa kuan him whaftai. Sia la vea whaftai ma futa mai. Sem no longo whaftai uso. Whamanuia le atua le nitai au fou. God's blessing and provision in our work. Without God, our work is in vain. Ale aile atua e whai afua tātou ngā luenga. E manao le atua tātou te maua na whaamanuianga, malana whaatumunga e whaataunu ina aia tātou ngā luenga. Aisea, wa ale aile atua e ngao mea uma tātou te whaia. Ale aile atua ua le aise fia. Ale aile atua ia tātou ngā luenga, ua le aise ao ngā. E o maile le lava ia te i tātou, e o maile whaamamulu ia te i tātou. Without God, our work will be empty. Our work will be frustrating. Our work will be useless without God. We will get tired. We will give up. And sorrow comes. O lo tala noa, le tātou fe au nei tai au, i le fausia ina o se fale. A whaia le ati na e ova le fale, e ngā lulu e fua i lātou o e ati na e. A whaia le leo i ova le ai, e mata ala fua o le na te leo ina. O le ale fale na te fausia nei taimi. O sau pisi nisi, fausia o lo ainga, fausia ina o se kalesia, fausia ina o se poloketi, fausia ina o se whaala potopotonga po se mafutanga, o le whamalosi mo i tātou, ia tātou wala au lia le atua i ngā luenga a o tātou lima, i o lātu stala e peru, le peru e tolu lom tau whaiupo e wha, e saunia e le atua mea umalava, a wae tai tasi fale ma saunia e se tasi, a o le na te saunia mea umalava, o le atua lea. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. I o lan whataoto, ia e tuina atu ia Iova o au ngā luenga, o na wha mawina ai lea o uma na tunatunga. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. O a uma o tātou taumawhainga i le nei o langa. O a uma tātou whaanau nau tainga. O a uma tātou polokalami. Ma tātou fuafuanga. Ai ale ai le atua e le o iai se whaamanuianga. Ale ai le atua e o mai le whaanoa noa i a tātou fuafuanga uma. Ale ai le atua e o mai le ti ngā i a te i tātou. Whatever we attempt in life, commit to God from the very beginning. Ai tātou te le amataina se ngā luenga, i a tātou tuina atu i le atua ina ia manuia la tātou taumawhainga. Le fausiaina o tātou ainga, fausiaina o se kalesia, fausiaina o se pisinisi, fausiaina o se poloketi o lo enga lue ai, fausiaina o nuu mamalo, whaapea le atu nuu o lo e au mawai. Ai sea, le anga ale ai le atua, e le ai se whaamanuianga, e afe mai le whaanoa noa i le tātou wholaunga, e o mai fo'i le ti ngā ia te i tātou. A tātou wholau whaatasi ma le atua, e manuia mea uma. E atina e ia, e leo ina e le atua. If we want God's blessing and provision in our work, we must only start with God. We must also continue with God. A whai tātou te mana o le whaamanuianga, ma le whaatumunga le atua, e le ngata tātou te mata whaatasi ma le atua, ai tātou te whaawau whaatasi ma le atua, o nisi, poloketi,
fausiaina o ainga, ekalesia po lea lava se fale, whaalea nganga o lo e fausiaina ili nei taimi, e a mata i lea tua, ai umane, ua whaawau le tangata. A whai mai le whaamalosi mo i tātou tai au nei, a whai tātou te mana na o le whaamanuyanga, ma le whaatumunga lea tua, e le ngata tātou te a mata whaatasi ma lea tua, ai tātou te whaawau whaatasi ma lea tua. Awani o tātou tu ua lea tua, o nisi o fale na a mata i lea tua, ai umane ua whaawau e le poto ma lea tamai o le tangata. A mata i lea tua, ai umane ua whaawau i le malosi, ua whaawau i le iloa, ua whaawau i le angawaa, ua whaawau i le oloa ma le tamau ainga. E whai mai la le tuspaia, e le o le fita fita, e le o le malosi, a o le anganga o le atua tātou te mawhai ai mea uma. If we want God's blessing and provision in our work, we must only start with God. We must also continue with God. A whai tātou te mana o le whaamanuyanga, ma le whaatumunga le atua i a tātou ngā luenga, po o fale o loo tātou fausiaina, ia tātou a mata whaatasi ma le atua, ma ia tātou whaawau whaatasi ma le atua. E iai le poto i mea uma. There is wisdom planning ahead, but it doesn't matter how many watchmen we have. E leo le tele o tangata, e leo le tele o le au kāmuta, e leo le tele o mea e whaia i le ngā luenga, e leo le tele o le oloa maltamau ainga, a o le poto mai le atua e fua ai mea uma. So the message for us, if we leave God without of our work, it's all in vain. A whai ele ai le atua e whaia fua mea uma. If we leave God out of our work, it's all in vain. Labor without God cannot prosper. So se ngā luenga ele ai le atua ele manuia. Labor against God will surely fail. So se ngā luenga e te i le atua e to i lalo. So tātou te mana o mia le atua i mea uma, tātou te whaia. So we need God in everything we do. O ia o tātou kamuta, o ia o tātou taitai, o ia o tātou kapeteni, o ia o le sosia, o le oloa ma le tamau ainga, pe o la Yesu, Ioane suma 5:5, a unoa mau, tau te le mawhaia lava o se mea. Apart from me, you can do nothing. O a o le vine, o la au tau, o le tu mau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua te le mai, a wae le mawhai e o tau se mea e tasi pe a au le iai. Don't expect God to do your work, but don't expect your work to succeed without God. Invite God in your work, and His blessing will be surely on your work and your family. Now mia tātou te talo, a wal tātou so ta inga lea ma lea tua. O ie whaalaina tutu sai, a tātou whanau ta inga ma le finangalo lea tua. O le tatalo, e whapenao na tātou lata tuai lea tua. O le tatalo, tātou te langona ai le mamalu o lea tua malana taita inga. Pei o la mose, ia o mai fo'i le matango fio Iova ia te imatou. Ia e whatu mawina ia te imatou ngā luenga o matou 5. May the favor of the Lord our God rest upon us, establish the work of our hands. E mana o lea tua tātou te maua whaamanuyanga, malana whaatumunga, e whatu mawina ai o tātou ngā luenga. Ai a fua o tātou maua, pe a tātou wha o ngā totonu lea tua i mea uma tātou te whaia.
Ia whamanuia mai le tua ia toi Samoa le nei tai au, nei aso, nei foi vaenga o le fiafi le alava se taimi o lo iai le tūlangi, o lo whapenao nei whafonga mai ai le nei tai au. Ia whamanuia le atua i ate oi. O le tātou o le tātou whatunga, ia on tātou angai mai lo le awa le whamai aina o le tātou whamalosi mo i tātou ne aso o le pese usaunia e le sunga ia teni o tuia sopo vi atuia i a Iova. Patala whātu ni tai au, ia matai o tuli, whaftai mafuta mai, ia whatala whātu fōi, ia isi leli moala, whaftai mafuta mai ni tai au, patala whātu le uso ia poi, a pingeru tunganga, whaftai mafuta mai ni tai au, whamanuia le tua luma e sau, malo le soifua manuia. E on mane, malai fōu, whaftai mafuta mai, malo moananu, malo le soifua manuia whatalo whatoi mau whalo whatu le whantua ia ana seipele malo le soifua manuia le whantua ma le auna le tua whatalo whatoi ia Rita Moe Atonio John and Fale Vou Tuala Paulo whatalo whatoi walele no wata whaftai mafuta mai Israel mai tuo whaftai mafuta mai aso vee whaftai whamanuia le tua Stuli tualenga whaftai mafuta mai lomba pue whaftai lo whatu tolu restaura whaftai mafuta mai Anthony whaftai uso whamanuia le tua i ngā luenga whai o nei aso atalo whatua i 𝚟𝚒𝚘𝚎 ia kuini le ana whaftai mafuta mai atalo whatu ia simdua i loilo ia le sina matulele whaftai mafuta mai taula papa na lole soifua manuia. Atalo whatu le sunga whaife au ta vitamnu alo e on sai tutu mawhaiva lo tawhia ngai ai whaumui nātu whia misa whaftai mafuta mai. Ai tu samia whaftai a vei to'o whaftai mafuta mai wana apoe ia whapea fo'i Ava o ia malai tolu to alei whaftai mafuta mai. Ia maise nise o tato a inga wale au atu ia inwa ai nei tai au. Ia whaamanuia le tua ia to oi. Irene Davies whaftai. Almeli o Nihara whaftai. Matu Vasilenga whaftai mafuta mai. Yoelu Tanielu. Ia Simasa Fesola Wiki. Whaftai tinal mafuta me fwoi leitai au. Lava Manu Filippo whaftai le mafuta mai.
Talofa atu ia 𝗚𝗚𝚑𝚘𝚗𝚑𝚝 ali ofisa tupe Yeremia whamuina o whalofa whaatalofa atu swafa ma malu o tatou li o Yesu Keriso. E lea o ngai a te outou o na tūlai le tai au lava, ma whaatuai o na mānawa, ma ai le me ai o le tīngā, e whaapea o na avatu e ia le moe I lana pele. God grants sleep to those he loves, e foa I mai e le atua le moe I lana pele. Nothing wrong with working hard. In fact, we're supposed to work hard, not to work long. But there's a right way and wrong way to work. And the wrong way to work when we leave God out of it. Why? We need to ask the Lord for more strength. We need to show down and trust God to provide for us. We need to slow down and trust God to provide for us. Working harder is not the answer. But trusting God is the answer. E mana o mia lo tātou whesili, e mana o mia lo tātou tangi atu, e mana o mia lo tātou ai oi atu, e mana o mia lo tātou whaatonga I le atua, e foa I mai le mālosi mo I tātou. E le o le whainga luenga mālosi tali, a o le whaatua tua ma tali tonu I le atua. E le o le ngalue malosi. A o le ngalue ma le tali tonunga o lo o atina e Iova, o lo o leo leoina e Iova. E mana o le atua tātou te ngalue malosi, ona e mana o fo'i le atua e au mai le malo longa I lana pele. God wants us to work hard, but he also wants us to rest. There is no value in overworking yourself or staying up late worrying. God wants us to rest in his blessings. Pe o lal fai Salamo, na o ta oto ma o moe, na o wala, a wā walango langoina mai Jehova ia te au. I lie down and sleep. I wake up again because the Lord sustains me. Pe on tātou whaasoa le tai au nei, o le atua na te amataina le ngā luenga ia te I tātou, o le atua fo'i na te whaawawina le ngā luenga mo I tātou. E mana o mia e le atua le malo longa mo I tātou, aisea le anga o e maa o le pele le atua. I will lie down and sleep in peace. For you alone, O Lord, make me dwell in safety. O te taoto ma o moe file mu, a wā o oi ova, na o oi lava, ua o nofo ai, male file mu. Pe on tātou whaasoa tai au nei, o le mea matautia, I la le whai Salamo, e I loa e le manu le taime ngalue ai, ma le taime malo loa ai. A le tala whaanoa noa, e le iloa el tangata le taimi e malo loa ai. E le iloa el tangata le taimi e te tau ona ngalue ai. Whai mai e la tau te wawa ai le atua, e wha whailoa I o latou mana onga. A o whausia ina o tātou ainga, a o whausia ina o tātou whale, a o whausia ina sau pisi nisi, o se polo keti o lo e ngalue ai, a o whausia ina tā nuu mai kalesia, e mana o mia lo tātou wawa ai atu I le atua, e wha whailoa I, o tātou mana onga. O le whamanatu mo I tātou,
ia tātou ngā lulue manu o au. A o mai le pō, o na tātou malo loa i lea, le ai se mea tātou te popole ai. Work while it is day, when night comes, God wants us to rest. Awane ngalo, o lo tausia maatina e le tua tātou ngaluenga, o lo leo leo ina foi e Yehova ngaluenga a o tātou lima. Rest in God's blessing at work and at home. O le whamalosi nā mo tātou ni tai au, sa moa le atunu pele, le tino ke riso ma le ainga o le atua, ina ia mawhai o na tātou malolo, e le o le whainga luenga malosi, e le o le whainga luenga loas fulfai tō la, a o le tātou whaatua tua atu matali tonu, o le atua na te au maia le malosi mo i tātou, o le atua fōi na te au maia le moe i lana pele. Whamanuia le atua i atu o isa moa le nei aso, whamanuia fōi le atua i tā penanga, o sauninga pa ia o lona malo, ina ia iaile anga le lei o le atua, tā penanga, au na le atua i so se whata whaitaulanga, ia mana le fe au fola fola o le tala le lei, e ni anganga e wha amalo sia pea, ma ia aina, mo le atua malona whina ngalo. Mai atau nei, Mikaele Bureta, o te whaatofa atu ni tai au, soifua ma ia manuia.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚑𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚟𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚟𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.